Tutte le mattine, vieni a parcheggiare, guardate che cazzo fa per parcheggiare, tutto è parcheggio libro, guardate, guardate che cazzo sta a fare, guarda, parcheggia, non è contenta, guarda, aspetta, come fa retromarcia, si è affacciata perché logicamente devi vedere, non è convinta comunque di quello che sto a fare, guarda, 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 guarda,nah, finalmente ha parcheggiato ma neget se nato reno a zinno